рабе Твоей сей Татьяне, и да знаменца крест Единороднаго Сына Твоего в сердце и в помышленниих его, во еже бегати суете и мира, и от всякаго лукаваго намета вражия поселивати же под именем Твоим, даждь, Господи, неотреченно пребывати имени Твоему святому на нем, совокупляями во время благопотребности Святей Твоей Церкви и совершаями страшными тайнами Креста Твоего, да по заповедям Твоим жительствуя срede прича нерушимо, получи блаженство избранных во Царстве Твоем, благодатию и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная, Богородице Дево, и вседево, всея Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися иди, старче праведный, приемый во объятия Освободителя душ наших, дарующаго нам воскресение, Господу помолимся. Господи, помилуй. О имени Твоем, Господи Боже, истине Единороднаго Твоего Сына и Святаго Твоего Духа возлагаем рабу Твоей Татьяне, сподобившейся прибегнути ко святому имени Твоему, и под кровом крил Твоих сохранитися, остати во век народную прелесть исполнити, в животе, вере, надежде и любве, да разумеет, яко Ты еси един Бог истинный, и Единородный Твой Сын Господь наш Иисус Христос, и Святый Твой Дух, даждь во всех заповедей Твоих ходити и угодно Тебе сохранити, яко аще сотворит сие человек, животе твоих напиши я в книзе жизни Твоея, соедини я стала наследия Твоего, да прославится имя Твое святое, имя возлюбленнаго Твоего Сына, Господа же нашего Иисуса Христа, и животворящаго Твоего Духа, да будут очи Твои взирающии на Него, да на сие выну и уши Твои, еже услышат и глас моления я во веселии, в делех рабу Его и во всяком роде его, да исповест Тебе, поклоняяся и славя имя Твое, и судит живота своего, тем явятся силы небесныя Твоея в славу Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Запрещаю тебе, дьяволе, Господь пришедый в мир вселитися человецы, да разрушит во имя мучити свои человеки, изменники же на древесе, противныя силы победи, солнцу померкшемся и поколебавшемся, громом отверзающимся и телесем святым востающим, иже разруши смертию смерти, упразднив мощи держав смерти всей в себе. Дьяволе, запрещаю тебе, Богом показавшим древо живота и оставившим тебе имя, и пламенное оружие обращающее, созревши да запрещен буди. Оньему тебе запрещаю, ходивше яко по суху на притчу морскую, и запретившим бури ветром, егоже зрение сожгли бездны, притчу Нерестовой горы, то ему и ныне запрещаю тебе, нами убойся, и взойдя скорби от создания сего, и ныне возвратишися, ниже утаишися в нем, ниже дострашиши го людей, священнем в нощи, ни во дни ли.